occasione de sa festa de sa mamma, presentaus sa lettura in sardu de su libru Coro de Mamma de Irena Trevisan e Enrico Lorenzi, Sassi editore. Coro de Mamma. In su coro irdi de su sartu solianu, in uno migedda in su coro de su patente de Scampor de Trigu, viviant una mamma con su pipiu su. In su coro rubiu de Sattongiu, passillant in mesu a fronciasa e castangiasa. In su coro grogo de s'istade, abbassan fragola, ceresia e allegria. In irdiese de sole e de luce sterrent una manta in su coro irdi de su campu, e sa mamma e su pipiu su s'accroanta, chistionant e riente. Ogni cosa in su coro de su campu allue de scoros in soro de fantasia. Unu gambigellu si furia da un'ispada de unu gadderi, nuese a essere magicoso in su coro de su cielo azulu. Isi spigar grogas acorcadar de su entu, funti sundar de su mare in ue naviga d'una barca in su coro de un mundo in largu. Isi stellar cisalluente in su coro de su scuricadorgiu, funti prendas preziosas, interradas in su coro de unu scusorgiu magicu. Gasi, in su coro irdi de su campu, sa mamma caenta da su coro de su pipiu su, cantando de colorese, istoriasa e bisoso. Fincia sacando una die, incantau de una mariposa, su pipiu se sta presiau a sa lacana de su vadente. Su viletto ste spariu in su coro de sa duppaniedda de su vadente, e in direttura su coro irdi de su campu ergiai il largo. Su pipiu se sfirmau, poi de su coro su, al largo de sa mamma, dimmede. In su coro oscuro de su vadente, su pipiu s'intende solo, e ogni cosa di parellegia. Ir matas si furiant a dragoso, is cambos funti ir bratoso de unu gigante in su coro profondo de sa dimoria. Poi, in su coro de un mundu cena luce, su pipiu intende d'una oce, su cantu de una mamma, unu coro de isperu e unu cammino de amore. Sa mamma da cattau su pipiu in sa lacana de su patente. In su coro irdi de su campu, in su solianu, si torrant a cattai duas animas accappiadas in su coro de su tempusu. In irdier de sole, in pitu de sa manta posta in su coro irdi de su campu, sa mamma e su pipiu torrant a s'accroare, a chistionare e rie. Ne scuriu, n'intimoria n'induda in su coro de sa vita, a renescente stagiae s'amore ci dos accappiada. E così, in su coro del momentoso, del diese e des annoso, poderandoso su ratu de su vigiu, sa mamma cantat ancora de colorese, istoriasa e contoso.